Si le, na feh leh sal ding. Genesis bung 2 cang 17. Genesis bung 2 cang 9 kan siar ve, cang 10 tiang cun cang 17 aw. Bung 2 cang 9, cang 10 cun cang 17 maw? Vante na man siar si kem. Bung 2 cang 9 le cang 10. Rah ṭha a rahmi le a mawi zetzetmi thingkung a phunphun a cuih hmun ah cun a keuter. Hmuan laifang ah nunnak thingkung, a sia le a, sorry, a ṭha le a sia theihthiamnak thingkung khal a keuter. Eden dum ah khan thingkung phun dang deuh mai pathum thu kan hmu ih, rah mawi zetzet, ei uitum zetzet a rahmi thingkung phunphun le hmuan laitak ah ziang kung, nunnak le sia le ṭha theihnak te. Thingkung ngaingai a si maw khami kha? Eden dum ih um kha thingkung ngaingai an si maw? An zaten si. Thingkung ngaingai a si. Cule thih hmuhmi te an nei maw? Nei maw? Nei, a ṭha. Hi thingkung ah nunnak thingkung, sia le ṭha theihnak thingkung pahnih a um. Thingkung danglam zet a si. Pathian in a sersiam ve tho mi sisi, amai kutsuak si ve tho si, hmuan laitak ah a keuter ti si khawh si, Bible rori ah. A keutertu zo? Ziang ruangah si pei sia le ṭha theihnak thingrah ei hi Pathian hi lawmam ih a duh lo? Cumi ei kha ziang ha minung ah hin a hngawng poimi um? Amah thu awi le awi lo kha. Amah thu awi le awi lo. သူတို့ နာခံလား မနာခံလား ဆန်းသစ်ချင်လို့. Okay. Kan ti nang. Ke, ka lo sut ding. Minung in Pathian in a sersiam lai ah hin minung hin tui sia le ṭha theihnak, minung in sia le ṭha theihnak kan nei timi hi an nei ve kem? Nei. Sia le ṭha theihnak nei lo minung cu ziang an si? Ramsa. Ramsa in theihnak an nei maw? Nei. Sia le ṭha theihnak an nei maw? Nei lo. Minung in teh theihnak kan nei maw? Nei. Sia le ṭha theihnak kan nei maw? Nei. Asile sia le ṭha theihnak hi tluksiat hnu ih kan neihmi maw, tluksiat hlan ih ta? Tluksiat hlan. Kan thu bang lo, tluksiat hnu ti bek kha, hnu ti bek hnu ngaingai si lo. Curuangah kan vote kan thlir ding. Sia le ṭha theihnak, minung in conscience timi sia le ṭha theihnak hi, awṭapahsik timi hi minung in hi tluksiat hlan hrimhrim in minung in a nei cia. Cumi nei lo cu minung ti a tlak lo pi, minung in a nei cia rengreng timi. Lungawi. Tluksiat hnu lawng in a nei timi. Hei, kan thu bang lo ta. Vante, sia le ṭha theihnak nei lo minung cu mi ziang vek si pei? Minung pawlkom sia le ṭha theihnak kan nei maw? Naute in ten nei maw? Nei, asinain nan sia le ṭha theihnak an hmang thei hrih maw naute cun? Hmang thei hrih lo. Ṭha lutuk, nei cun nei maw? Nei. Okay. Khai sia le ṭha theihnak kha minung a rak sersiam pek, Adam a rak sersiam pek ihsin minung ah a rak neih ciami maw, thingrah ei hnu lawng a neimi? An rak nei nain an hmang thiam lo. Naute an si maw? Na u man a nam ha oi te kha. An rel ka thei lo. Thiam tuk i lo ti lo. Lo porh tuk lam man le. Thiam tuk i lo ti lo porh tuk lam. Na u hi thluak cu ving pam ti aw. A mak. A hoi thla lam ti aw. A thluak a cak tuk i taksa na dawi man lo ti aw. Cek ka nu i thu ka zin. Ai ti. Ziang maw ka ti na um ti. A ngaihnak ka thei lo, a caan le ka thluak a tlan cak tuk ka dawi man lo, a caan le a nuar tuk i i man thei lo, ka dawi lo. Ka thluak thawn in kan dawi a ri maw ti bangin, mak lawlaw si. Kha ka ta vun tuat man cu. Ke, sia le ṭha theihnak kan neihmi hin ziangha ṭhathnemnak a um minung ah? Ok. Khami kha thingrah ei ruang i kan ngahmi siseh la Pathian in hman a duh kem? Asinain sia le ṭha theihnak hman thiangte hman hi Pathian a duh maw? A si ahcun sia le ṭha theihnak timi hrimhrim hi tluksiat hnu i neihmi maw, tluksiat hlan i neihmi? I awk tang e. Kan zaten tluksiat hlan, tluksiat hnu i neihmi. A si le sia le ṭha theihnak, a sia le ṭha theihnak timi cu ziang so si, an eimi thingrah kha. Dik. Sia le ṭha theihnak, conscience timi cu minung in an rak neih ciami rengreng a si. Sinain a thianghlim, phurnawk ding khal Pathian hmaiah a um nawn lo. Asinain ei lo dingmi thingrah an vun ei ve te cun an sia le ṭha theihnak khan a thian nawn lo ruangah Pathian hmai hmanah an ding ngam nawn lo, thiam lo co nan um i, hi a sia le a ṭha timi cu ziangha si, thingrah an vun ei ve te anmah thil thleng tharmi a um maw? Ziangha an neih dah kel lomi an vun nei i, an theih dah kel lomi an vun theih khami thingrah an ei ruangah. Taklawng kha thingrah an ei hnun maw taklawng an si a hlan in? Nan an thei lo. Ok. Evi le Adam kha tu hi taklawng kan si ti thei lo ding khawp in nauhak an si maw? Zahnak an nei lo maw le? Ok, an thei lo si lo in zahnak. Taklawng i Pathian nih a retmi kha zo in ṭha ti. Pathian in ṭha ti vekin a ret tikah an phun nawi maw? Cui umzia cu ziang? Pathian in ṭha timi ṭha an tipi thei, an pompi thei, anmah ah remawk lonak le huatawknak le ti veknak khan an rak nei lo law. Ti cu Pathian i ret dan i piang an rak lungkim. Thingrah an vun ei ve te cun Pathian i ret dan ah an lungkim thei nawn lo. Ṭong dang an si le mai sinak i lungkim aw nawn lo. Zoha mai sinak i lungkim lo hmaisa bik? Lucifer. Pa na sin a tla maw? Ok. Himi thingrah vun ei men kha ziang so, thingrah pakhat ei men si ziang so Pathian a huat? An thulun lo zia langtertu pakhat men maw si, a thingrah rengreng in anmah ah hngawngsiatmi a nei maw? Ziang a si? Thingrah an vun ei hlan ahcun minung i nun hram bunawknak hi khui a si? Pathian ah zaza, Pathian ah hram a bunawk timi cu Pathian i ṭha timi ṭha, Pathian i ṭha lo timi ṭha lo, Pathian i hmuhdan ṭawmpinak an nei. Thingrah an vun ei ve te cun an nun kha Pathian ihsin ṭhen in a um i an mai parah an nun hram a bun aw thlang. Ṭong dang a sim len Pathian i ṭha a timi kher si nawn lo, ṭha timi a hran tein an nei. Pathian i sia a timi si cuang lo, anmah tein a hran in sia an nei i, ṭong dang a si le Pathian nunnak sin ṭhen in an um, inn tang an tlei i, mahte ṭha ti dan, mahte ṭha lo ti dan, mahte mawi ti dan, mahte i nuam ti dan an nei i, Pathian i nuam timi, Pathian i ṭha timi kha an ṭawmpi thei nawn lo i, anmah in a hran tein Pathian tel loin nomnak an nei. Pathian tel loin ṭha timi an nei i, Pathian tel loin ṭha lo timi an nei i, anmahte sorkhar, anmahte cozah an din ta. Cumi cu Pathian hrangah a na bik a si. Curuangah hi thingrah einak cun milai nun cu, cuti si cun Eden dum ah khan nun paziat, thingrah an ei hlan ah nun paziat a um? Pakhat. Tu thingrah an vun ei cun nun paziat ah cang? Pahnih. Pathian parih hram a bunmi nun le anmah parih hram bun awmi tiin nun pahnih a um ta. Pathian in himi ei a huatnak bik cu amah parih hram bun awmi nun kha cat in mai parih hram bun, keimah ka thu, ka duh le ka tuah ding. Jesuh ka khan a ti, ka thu thu, ka duh ruangah ka tuah. Pathian i rem a ti ruangah ti, Pathian i rem a ti ruangah ti a um nawn lo. Keimah ka thu, keimah ka duh dan, keimah i rem ti dan. Ziangah so kha cu ka tawk lam in a feh. Pathian i duh lo kha na thei lo maw? A duh le duh lo ka buai lo, keimah ka duh, ka thu thu. Nun pahnih a um thlang. Milai cun Pathian i hram bunmi nun hmang nawn loin amah le mah parih hram bun awmi nun a hman thlang tikah amah ihsin khua a khang, amah ihsin rem a ruat, amah ihsin siman king a nei, amai duh dan tein nun duh dan te a nei ve. Cutikah cun Pathian lak ihsin a nun a kak aw zo i cozah thar amah tein a din thlang. Pathian i ṭha timi kha ṭha tipi nawn loin amah tein ṭha timi a nei maw? Nei. Pathian in a thianghlim a timi kha thianghlim ti nawn loin amah in thianghlim a ti le thianghlim si mai ti khan. Curuangah Pathian in tleu ka timi cu thim ka timi, kha ka timi, thlum ka timi, kha nan ti ti kha nun hran i an cannak cia kha hi thingrah einak in a thlenmi a si. Pathian hrangah a na tuk. Pathian in milai rak bun rengreng ah amah parih hram bun aw dingin a rak sersiammi a si. Curuangah tuini ah nun cihnih a um thlang a si cu minung i si suak sia le ṭha theihnak i taptap i a ṭha ti men le a ṭha lo ti men i nunnak le Pathian nunnak parih hram bun awmi nunnak tiin a um a si cu. Curuangah minung rengreng hin piangthar lo milem biak khan in ṭha timi an nei maw? Ṭha lo timi an nei maw? Asinain minung i ṭha le ṭha lo kan tahnak hi Pathian i ṭha le ṭha lo a rak tah dan a si thluh maw? Si thluh lamlam hlah, milem biak tla i Pathian a hua tuk nain minung sia le ṭha theihnak tampi cun milem biak kha poi ti lo na Pathian nung biak ai in Pathian nung biak ai nan duh sawn maw? Duh sawn. Cuvek nun kha minung in a nei thlang. Curuangah thingrah a ei ve tein zu a in i mi a that a si lo. Ṭih a nung bikmi cu zu a in i mi a that a ruh kha a si lo nain Pathian nunnak lak i ṭhen i um i mahte tal tal i tal, mahte nun nun i nun kha Pathian i huat bikmi nun cu zu in tengteng si cuang lo, zu in a ṭha ka tinak si lo. Pathian tel lo i nung thei, Pathian tel lo i tlei thei, Pathian tel lo khal i poisa lo nun hi Pathian i huat bikmi nun a si. Cucu khuitawk in a rak thawk? Khuitawk in a thawk? Eden hmuan in a rak thawkmi a si. Curuangah Bawipa Jesuh in sual a tah tinten a dum maw a var tiin Jesuh cun sual a tah lo. Pa Pathian i duhmi a si maw? Si lo tiin a tah ringring. Minung cun a dum deuh i piang hi, a thim le dum i piang hi ziang tiin sual ah kan ret, a var i piang ṭha ah kan ruat. Asinain a varmi tampi tla hi Satan i hmanrua lek rak cang thei an um maw? Um, cucu kan theih a ṭul. Farasi pawl kha an nun hi Bible sung ta kan zoh seh, thla an cam thei maw? Pathian thu dan bu an thei maw? Peknak ah te an zuam maw? Lenglam an nun ta ahcun soisel ding um maw? Asinain ziangah so Jesuh na duh lo an nun kha? Khathluk i fel, cui felnak si kan zir awk rero tu khan. Tu san hrih tiang khan in khathluk i fel kha ziangah so Jesuh na duh lo? An fel nain an felnak kha zo i si suak? Anmah i si suak. Pathian par i hram bun awmi si maw? Si lo. Curuangah ka felnak khal, ka fel lonak khal Pathian par i hram bun aw lomi paoh i si suakmi nun cu Pathian in ziangtluk i fel vek i langmi khal hi pom theimi a nei lo. Cu lo sehla Khristian nun ah Thlarau Thianghlim rinsan rero a ṭul lo ding. Minung ih kan zuam thei dan dan kan zuam ke, a mawi kan timi pohpoh mawi ah a cang men ding. Ha? Lungto ka vun kir sal, lungto sang ih canter kha a sual maw? Tidai te sabiti a cang maw? Zo in a canter? Ziangah lungto hmuah sang ah cangter lo? A sualnak pakhat hman a um cuang lo. Hiti vun zoh ahcun thil bangrep a si ko. Asinain Jesuh cun a sual le sual lo hi a thil tuahmi tidai maw, sabiti ah maw, lungto sak rawl ah ti kha a buai lo. Zo ih fialmi, zo ih sir a suak, zo ih program a si ti kha a zoh sawn. Tidai sabiti canter cu zo ih program? Lungto sang ih canter cu zo ih program? Curuangah si Jesuh khatin thil a thlir. A thil kha a zoh hmaisa lo, khuitawk ih ra a si ti kha Bawipa Jesuh ih thil thlir dan a si. Himi te hi a poimawh tuk. A poimawh tuk lawmah kan Khristian nunnak ah cumi tiang kan thlen ding hi Pathian in a duhmi a si. A dum le a var thleidan men a si lo. Curuangah Spurgeon in hiti in a ti, Thlarau lam fimnak thleidan thiamnak timi cu a dik le dik lo thleidan a si lo a ti. Kha ṭha te ngai uh. Thlarau lam ih thleidan thiamnak timi cu a dik le dik lo thleidan thiamnak men si loin a dikmi le dik leuleu thleidan thiam khi si a ti. A bang aw maw? A dikmi le dik lomi thleidan, a dum le var thleidan cu a har maw? Thlarau Thianghlim a ṭul hran maw? Ṭul lo. Asinain hi ka thil ti dingmi hi Bawipa ih duhzawng a si maw si lo ti vun thei fiang ding taktak cun sunglam Thlarau hruainak tel lo cun thei a thei lo. Curuangah Laimi tampi cu Thlarau Thianghlim fimnak ai in Pathian duhzawng theihnak ah lungte den vek tlan ka hun den te ka ngah le Bawipa ih rem ti a si ke ti vek. Cu vekin Pathian in hruai in tum lo. Bawipa, Baibal hi maw, hitin ka kau kei, zoh lawn ka neh ka vun ka sawk kei, ka sawk ngahnak zawn kha na rem timi Baibal cang siseh ti. Cun Judah Iskariot cu a feh ih a awk that aw. Cu si lo. Bawipa, tu rori cu ka sawk ngahmi mi na rem ti siseh, mising ka kau ding. Nang khal cutin va feh awla va tuah aw. A hmaisa awk that aw. Nang khal cu Baibal hi ngaihnak um lo a ti. Khavek zawng in Pathian in a duhnak tu ni ah theihter in tum lo. Awng bali pauh ih pauh a si lo Pathian duhnak theih khi. Thlarau Thianghlim thawi pawlawknak sungah amahte theihthiam dan a ra um mai. Amos nu hmu riai lo in coka ah Amos pa le Isak le Sangsang pa an titi an ṭong ziamam. Theilon biakinn ah na ra ih sangka an khar. Ai, cucu kan pa ih aw ti na thei kem? Leng sin. An ṭong lai ka thei leng. Aw. Ka zum na thei. A aw cu ka thei. Ziangtin maw na theih thei? Ka pasal aw ti cu ka thei. Cu fangte. Voikhat a tlangval lai nan ton aw khan na kai ngam maw, hman maw? Kai hman, kai hngal le. Kai hngal ta. Ziangti na thei thei, a mit in a hmu lo, an pa ih aw le aw lo, hi ziangti na thei thiam ti le. Rei tuk an um tlang, kum tampi an um tlang tikah an pa ih aw theih ringring tikah a aw lawng khan in a kai maw? Kai. Cuvekin Thlarau Thianghlim pawlkomnak hnuai ih a um tamtu zumtu cun hi Bawipa ih aw maw aw lo ha ti hi thleidan thiamnak a lulu nan nei mai. Thlarau Thianghlim thawi rualpi awknak ih nung dah lo zumtu cun Thlarau Thianghlim aw le ramhuai aw khal thleidan thiam lo a caan le phurnak men le khuase aw khal Thlarau Thianghlim tlanpui an cang sual luai lawi. Thlarau Thianghlim in cang sualnak ah mi a hruai dah lo. Kanmah sawn kan at tuk ruangah a aw si lo pi khal a aw ah cun lehlam ah kan ralrin tuk hmunhma Thlarau Thianghlim in zirhmi a aw khal kha ti sual phang tuk ah si lo ah rak puh olte. Cuvek ih cang sual zumtu tampi an um. Thlarau Thianghlim aw si hnai lo kha na nunnak ih a aw bangin a ti kha Thiang Thlarau riahsiatnak si vekin amai fialmi rori a aw khal kha Thiang Thlarau aw lo vekin a ruah lala pang a si len Thiang Thlarau riahsia ding. Himi ding cun ziang a ṭul. Zir ih zir awk men a thei nawn lo mah rori Pathian Thlarau thawi pawl awknak sung ih luh lawnglawng ah Pathian awng a aw lo ti kha mai nun in a kai ngah man si. Awng ba li paohpaoh tum a ngah lo. Bawipa, ramdang kan feh ding rem na ti len, lungte khin khi thing khi an hmin sinah ka hi deng kei, ka ngah deuh nawn hrawng a ciahciah ka ngah lo kha le, a kap hrawng ka den ngah len, na rem ti siseh. Khimi pa thawi nei awk na duh a si len, ka vun deng kei khimi ka ngah le, cule a tawi deuh ka retmi ka ngah le, a niam deuh pa thawn na rem ti siseh ti ve. Pasal hrilnak ding khalah cuvekin Pathian in hruai in tum lo. Tu cu a thi zo mi India ram ah vaccine. Anih cu a sam a meh ding hmanah Pathian a rawk ta. Bawipa, sam meh ka duh. Khuan in pe maw ti. Pathian aw theih lo cun a um top. Voi thumnak thla cam in a thinlung ah Pathian in thu run sim tikah, Pa, sam meh dawr ah cun a to. Vun meh ti a mehtu pa kha Hindu a si. Ziang biaknak a si, Hindu a si. Jesuh Khrih thu hna lo sim sen duh kem ti. Duh tham e, midang sam meh ding an um cuang lo i, nangmah lo meh thluh cu ka man ko si a ti. Meh thluh khan Baibal fate pai mi lak i Pathian thu sim i a piang thar si, sam meh pa kha Hindu pa. Pathian rawn phai ke a kar tikah a sam meh ding tiang hmanah kan meh paisa um le um lo lam sawn khan lo. Cumi cu tahthimnak a si. Khami ai sangsang kum pipi khat ah zumtu pi cu Bawipa in rem a ti kem, a tem ti kei maw ti lam ah in ka sin ti maw, ka neihmi in a tlin maw, tlin lo ti lam ta rori sawn ah kan buai tikah Pathian thurawn khal Pathian thurawn khal kan tum lo. Curuangah ho khaw le ruah kan thil timi kan sir awk ve lo, a poi tak. Kan ti rero mi a fim tukmi Pathian na ruah dan cun hlanlai ah profet pawl vek i tu cu in biak ual lo na ti ding a dik. Sun ah mero, zan ah meisa in a rak hruai Israel pawl. Sun ah mero, zan ah meisa in a hruai. Asinain mitcaw hrangah khai mero le meisa kha mitcaw pawl in an hmu thei lo, umzia nei lo. Tuisun ni ahcun sun ah mero, zan ah meisa a si nawn lo. Cenciltu Thlarau Thianghlim kan sungah Pathian in in pe. In cenciltu Thlarau Thianghlim hi a ṭong thei maw? Hei, Thlarau Thianghlim hi thu a sim thei maw? A ṭong thei maw? Ṭong thei lo si ding. Ṭong thei lo si ding. Pathian hi a ṭong thei maw? Kan zaten. Thlarau Thianghlim hi a ṭong thei maw? Thu a sim thei maw? Mi a zirh thei maw? Mi a kaihruai thei maw? Cu si ahcun pawlkom a theih kem rualpi bangin, a riahsia thei maw? A lung a awi thei maw? Awi thei tuk. Kan kut in kan tham thei lo, kan mit in kan hmu lo nain pawlkom a theimi lo ka si rualpi vekin. Curuangah kha zan tin nan speaker pa khan kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak, Pa Pathian i duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, maw, Bible sung rori kha Thlarau Thianghlim pawlnak a vun timi te kha a thu men si hlah kho, pawl taktak in duh. Rualpi vekin pawl awknak, Thlarau Thianghlim pawlkomnak timi cu ziang, rualpi awknak, Thlarau Thianghlim thawi nun tlang dahnak, kekar tlangnak, pawl hrim awknak, rualpi awknak ti duhnak a si. Curuangah Pathian Thlarau hi zumtu tampi cun in cencilhtu ti kan fiang. Vanram kainak ding in hminsintu ti khal kan fiang nain kan rualpi vek in pawlkomtu ding a si Pathian in pek, kan pawlkom dingah in pe ti hi zumtu tampi in kan thei lo. Mualbang tlan in kan tlang, tibun mawn kan um tikah biakinn duh, in pawlkom duh nain kanmah in caan kan pe siang lo, hmun kan keng siang lo tikah Thiang Thlarau thawi pawlkom awk timi khal a sullam a thei in kan theih lo tikah kan ruah dan cun kan ra khawm kei, thu kan ngai kei, thazaang kan ngah kei, hla kan sak kei, kan phu le kan hallelujah kei ti fang men. Na rawl suang phah khalin Thlarau Thianghlim thawn pawlkom awk a thei, mawṭaw mawng phah khalin, vanzam to phah khalin pawlkom awk rero a theihmi a si. Ngaingai cun company hna na ṭuan hmanah zing i devotion na lak i Bible na siar ta mi te kha sun i rawh Thiang Thlarau na tidai phuphah te khal in Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak in na siarmi Bible khal kha fiang sinsin na nunnak ah nangmah le nangmah na sermon aw rero thei ho kho. Thlarau Thianghlim hrangah hin hmun kan pe lo tuk hi, Pa cu kan upat zet, Trinity pomtu pawl in Fapa khal kan upat zet. Thlarau Thianghlim lawngte ṭul caan caan i run bawm tuaktu, ṭul lo le tlan le aw ti men ding fa kan ruat. A si lo. Pa Pathian i zaangfahnak, duhdawtnak, malsawmnak hmuahhmuah i hrampi cu Pa Pathian a si. Cui Pa Pathian in amai neihmi hmuahhmuah cu Fapa Jesuh Khrih hmangin in pe. Fapa Jesuh na run pho lang. Cui Fapa Jesuh Khrih a run pho langmi cu kan nun i a taktak i kan rak cen theinak cu Thlarau Thianghlim lawnglawng a si. Curuangah Thlarau Thianghlim hi Pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih hnen ihsi kan don dingmi malsawmnak hmuahhmuah a tak i kan nun i thlengtertu agent pi a si ti hi kan theih a ṭul. Company in thil deliver ding an nei, inn tiang in kan lo sem thei tiah an ti. Cutikah online na cah, na cah tikah company boss pa a ra lo. Boss pa in thlahmi a nei i boss a rak thlahmi in, "Hihi parcel na cahmi si maw?" a rak ti. A tak in a kut i rak lo thlentu cu a kut hnuai i hnaṭuantu a si. Thlarau Thianghlim hi an kut hnuai fang in hnaṭuantu ka tinak si lo nain, a taktak i van malsawmnak hmuahhmuah kan nun i nitin in ceentertu, nun thianghlimnak, felnak, hnangam lungawinak nitin kan nunnak i a tak i run thlentu cu Thlarau Thianghlim a si. Cui Thlarau Thianghlim na rak riahsiatter a si len, ziangtik hmanah na nun in hlim ti nei lo ding. Curuangah kan Khristian nun i a va hun mak dah. Kan Khristian nun i kan nun hlim thei lonak, nehnak nun kan co thei lo tinak timi hi cross par i Jesuh Khrih rundamnak in tuahsakmi lam kan ṭhelh ruangah si loin, cumi kan co hnuah Thlarau Thianghlim thawi kan karlak a felfai tawk ṭheu lo ruangah an si. Ka vun sim sal ding zing i ka simmi kha Khrih in a thisen hmangin hell ram kan tlak lonak dingah Pathian hmaiah kumkhua daih raithawinak in tuahsak. Cumi cun kan ziang sual a cemter. Jesuh Khrih i thisen raithawinak cun ziang kan sualnak a cemter. Kan thisen sung ummi sual hi si maw? Si lo. Adam si kan suahkeh sual man thinak hmuahhmuah a zate na cemter thluh i, voikhat raithawinak ah thawi leuleu ṭul nawn lo i kumkhua daih na kim maw? Kim famkim zo. Cumi thu kan rak theih tikah miluat kan si kan lung a awi. Asinain Khristian nun ke kan hun kar tikah kan sungah tibuaitu sual kan nei. Cumi cu tum lo tak i mi huatnak, iksiknak, ṭongkam sup awk thei lonak, thintawinak, ṭongsia taktak ṭongnak ti vek a phunphun i kan sungah um lai maw? Kan pianthar ihsin a hlo maw? Cumi kan sung i a rung tam tikah kan nun hi ziangtin a um? Kan pianthar hlanah cun mi kan relsiat, ṭong siasia kan ṭong kha len, poi kan nei lem lo. Tu cu kan sung i Thlarau Thianghlim a um tikah kan pianthar hlan vek hi kan vun um khal a si len, hitawkah thiam lo cohtu um maw? Um. Curuangah hitawkah hin tibuaitu kan nei lai. Hi in tibuaitu hi ziangtik tiang a um ding? Kan thih tiang. A si ahcun hi lam piahtana cem zo pa ma tawk kha cu piahtana thawn um rero ah tin Pathian a tan maw? Tan lo. Hitawk lam thisintu dingah hitawk ahcun thisen a hmang. Kan sung i ummi nitin in tibuaitu sual nehnak dingah cun thisen si nawn lo in Thlarau Thianghlim in pe. Himi te hi kan theih poimawh tuk. Hi lam hrangah cun voikhat ah kumkhua daih in thawi leuleu ṭul nawn lo thisen a hmang. Thaisun ah thawi sal a ṭul nawn lo. Asinain kan sung i ummi nitin in tibuaitu sual huham tisanak neh ding cun thisen si nawn lo in Thlarau Thianghlim cenciltu in pe. Cui Thlarau Thianghlim i nitin kan nun i a hnaṭuan cu voikhat ah kumkhua daih si lo. In cencilnak cu voikhat in cencil kumkhua daih nain a hnaṭuan lam kha cu tu le tu rero si, zing lam zan lam khalah a riahsiater lo i kan um i tuisun i sualnak le thlemnak kan neih ruangah ka ralring lo le thaisun ah neh ka si lala thei. Curuangah Thlarau Thianghlim hnaṭuan cu voikhat a ṭuan i ṭuan nawn lo si maw? Si lo. Nitin, minute tin, second tin in kan nunnak hi Thiang Thlarau hruainak kan ṭul maw? Ṭul. Cucu si. Hihi cu voikhat ah kumkhua daih ṭul nawn lo. Himi cu a ṭul ringring mi si. Mizan sun ih thlemnak ropi zet na neh. Pathian cahnak in thlemnak na neh nain tuisun ah na ralrin lo ih thlarau in na nunnak lo uk lo cun na nehmi sualnak ai nep te lala hman in a lo buai thang hle lala. Curuah nitin hi minute tin second tin rori in thaw kan thawh tuk lo minung hi. Ṭul ve cih in Thlarau Thiang thaw thar khal, thli thiang khal kan sungah thli um zo maw? Um ti kan sungah hin tidai khal a um cia, thli khal a um cia nain nitin thli thar le ti thar kan ṭul vekin Thlarau Thianghlim hi a thar in kan ṭul tinak si lo ve. Voikhat in cencilh cun kumkhua daih nain a hnaṭuannak thar, a phuansawknak thar, a lamhruainak thar cu nitin kan ṭul maw? Ṭul lutuk. Cumi lo in kan nun thlarau lamah a fresh thei lo. Cucu si. Curuangah Thlarau Thianghlim tel loin Khristian nun hman a thei lo. Hihi a poimawh tuk lawmmam. Thlarau Thianghlim in tuizan khalah Pathian zaangfai kan dam le kan rak sermon leh ding. Thlarau Thianghlim thawi rualpi awknak a poimawh tuk, a poimawh tuk lawmmam. Zumtu tampi cu Thiang Thlarau hi kan ṭul caan ih hruaitu ding fangah kan ruat a si lo. Kan rualpi in pawlkomtu bik, hmuh theih lo in cencilhtu, in pawlkomtu ding bikah Pathian in a duhmi a si. Curuangah atu ahcun tisa duh zawng ih a nung lo ih thlarau duh zawng ih a nungtu Khrih Jesuh sung ih ummi hrangah thiam lo conak a um nawn lo. Cang 2-nak kan kai pei, Rom bung 8 cang 2 an rak siar ding. Ziangahtile Ziangahtile Khrih Jesuh thawngin, Khrih Jesuh thawngin, Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih ah, nunnak thlarau dan cun, nunnak thlarau dan cun, sual le thihnak dan ihsin, sual le thihnak dan ihsin, i luatter zo. I luatter zo. Ke, khatawk ih luat a timi kha ziang luatnak si pei, ka lo sut. Sual le thihnak ihsin kei cu i luatter zo a timi kha ziang luatnak si pei, nan siar dah maw, ṭha tein vun zoh hman uh. Ke, vun siar uhla, Cina in rinsan tukmi a si Cina hi. Rom bung 8 cang 2 tu tiang ka luan hmun a rak um. Bung 8 cang 2. Rom bung 8 rengreng si tuisun kan si. Na rak leng hla deuh si. Bung 8 cang 2, zo in rak siar ding, pakhat in rak siar uh. Ziangahtile Jesuh Khrih thawngin Khrih Jesuh ah nunnak thlarau dan cun sual le thihnak dan ihsin in luatter zo. Sual le thihnak dan ihsin luat timi cu ziang ha a sim duh? Hell ram thihnak in ka luat a tinak si kem? Si lo. Ke, Rom bung 6 sungah kan hmuhmi cu sual man cu asinain kan Pathian thil thlawn pek cu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah kumkhua nunnak a si. Rom bung 6 cang 23 sungah sual man thihnak ihsin luat thu a rel maw? Kan zaten rel, a rel zo. Asile bung 8 cang 2 a luat thu a rel lala. A bang aw maw himi hi? Cumi si lo suk a duh. Rom bung 6 cang 23 ih sual man thihnak ihsi luat le bung 8 cang 2 ih sual le thihnak dan in ka luat a timi kha a bang aw maw? Ziang a danglamnak? Thlarau neh theinak luatnak. Minulu Rom bung 6 cang 23 ih luatnak kha ziang luatnak si? Adam ihsi kan sinak sual, sual man ih luat. Cumi cu zo ruang kan co? Kan zaten Jesuh Khrih ruangah thinglamtah Khrih thihnak cun sual man thihnak a cemter maw? Cemter. Cui hnuah zumtu hi tibuaitu kan nei nawn maw? Ziangin sual le thihnak dan in, khatawk ih sual le thihnak dan a timi kha hell ram thihnak thu a si lo. Hell ram thihnak thu a si lo. Maw, ziang a si tile, hitawk ih ummi kan pianthar hnu tisanak in tibuai ringringtu in kan nun in vun neh tikah ziangtin kan um? Pathian thawi fa sinak a cat maw? Ziang a cat? Fellowshipnak a cat maw? A cat. Fapa tlanhlo le a pa kha an fellowshipnak a cah ve te cun fapa tlanhlo kha vokkuang kiangah te fa a si lai maw? Si, asinain ziang a cat? An pehzom awk, an pawlkom awknak a cah tikah cun ziang a thleng? Fa si cingin a ro maw? A pa ih lennak a takin a cen maw? Cen ban lo, milian pa cu a nei maw? Amah a farah maw? Cuvekin van siangpahrang fa kan si ti rero cingin nun farah ngaingai um thei maw? Ke sual le thihnak dan timi cu ziang a si? Hari. Ngai uh, sual man thihnak, Satan fa sinak, hell ram ihsi luat thluh, ka luat zo, vanram ka ta si ti thei awk le co ngah hnuah hin zumtu saltang si a theih lai maw? Pathian duhmi thei, vun tuah duh si, tuah puitlin thei lo. Hi vek cu ka Pathian a duh nawn lo, Pathian fa ka si zo ti hmuah thei, tuah tum lomi riangri, Pathian duh lomi riangri ka tuah lo ding vun ti lai, tuah lala si. A duhmi theimi le tuah suak thei hmunhma fawn lo, Pathian ih duhmi le tuah duhnak cu sunglam ah um maw? Um, vun tuah suak theinak le nei lo. Tuah tummi cu Pathian duh zawng, nun tum dan cu Pathian duh zawng, a phir rung suakmi le a linglet zawng hlir, Pathian duh lo zawng hlir nun tikah zumtu ziangti lo nun um thlang? Ziangti lo um? Ai law, ka nun hi a va ra thei lawmmam em. Ka sungah hin Pathian duhnak, tuah duhnak cu um nain vun tuah suak theinak thazaang ka nei lo ve. Ka duh lo mi Pathian duh lo zawng riangri ka tuah man lala. Mi rethei hi ka va si lawmmam em, ka rethei tuk aw ti hi a um thei maw? Kha kha si sual le thihnak dan ih kaih tangmi cu hell ram in a kai tang nawn lo nain tisanak sual huham in a kaih tang tikah Pathian duh zawng thei keukeu cingin a duh zawng in an nung thei lo. Pathian ih huatmi cu an thei thlang, asinain a huatmi lala tuah tum lomi kha a va tuah ngah lala tikah amah le mah le a thiam aw thei lo tikah a nun cu ziangtin a um? A re, a thei, a phur, a rit, a awlok, a song. Cuvek hi Baibal ah cuvek ummi an um maw? Oh, bung 7 kan vun siar ke mu. Bung 7 cang 18 ihsin kan siar ke. 19 cule 24 ah. Sangsang, theithiam ban lo ke ti aw kan relmi cu kan um lo. Ziangahtile Keimah ka rak siar ding. Cang 15nak, cang 15nak in, ziangahtile ka thil tuahmi hi ka theithiam lo. Ziangahtile tuah ding ka duhmi ka tuah lo ih ka huatmi lamlam ka tuah sawn. Cuti tuah ding ih ka duh lomi ka tuah asile dan cu a ṭha tiah ka lungkim. Asinain a tuah. Cumi cu a tuahtu cu keimah ka si nawn lo, ka sung ih ummi sual a si sawn. Ziangahtile ka sungah thil ṭha zianghman a um lo ti ka thei. Cumi cu ka tisa tinak a si. Ziangahtile thil ṭha tuah duhnak cu keimah ah a um ko. Asinain cumi tuah suak theinak lamzin ka hmu thei lo. Thil ṭha tuah duhnak cu a sungah um maw? Um. Tuini ah piangthar pawl te kan sungah Pathian duh zawng le thil ṭha tuah duhnak um maw? Um. Asinain piahtana cumi karlak ah thil ṭha tuah duhnak ka nei a um timi le a vun tuah suak theinak ding karlak ah ziang maw te kha buainak um ti le theih cu ka thei si lo, tuah kha ka tum nain ka tlin. Cucu Paul lawng ih aumi si maw? Midang te au an um maw? Zawi nunnak ah a um. Kan rel lo ding. Ziangahtile, ziangahtile cu ka tam lo mang ha. Thil ṭha tuah ka duhmi pawl ka tuah lo ih, tuah ding ka duh lomi thil ṭha lo pawl ka tuah sawn. Tuah ding ka duh lomi ka tuah asile, cumi cu tuahtu cu keimah ka si nawn lo, ka sung ummi sual a si sawn. Sual huham in a nun a ṭemṭawn tuk tinak. Cule cang 24 ah, 21nak ka run pe lawlaw ding. Curuangah thil ṭha tuah ka duh tikah thil ṭha lo ka hnenah a um ti mi dan hin keimah hna ṭuan ti ka hmu suak. Ziangahtile ka sungah, ka sunglam minung cu Pathian daan ah a lungawi zet. Asinain ka ruahnak lungthin daan dokaltu ka taksa peng ah daan dang a um ka hmu. Cumi cun ka taksa peng pawl ih ṭuantu sual daan in sal ah i hruai. Aw, ka dinhmun hi a va har lawmmam em! Thihnak ih i hruaitu hi taksa ruangpum ihsin zo in so i run ding? Hell ram tlak a ṭih thu a si nawn lo. Vanram kai lo a phan thu a si nawn lo. Cumi ahcun bung 6 cang 23 ah sual man thihnak hi a luat zo thu a rel tum lo. Asinain a nun ah tibuaitu a nei. Pathian duh zawng ih nun cu a duh. Pathian duh zawng tuah tla duh. Tuah thei lo ding a nun ah khaptu, dawntu a nei. Cumi kha a vun neh suak thei si lo. Cucun, aw, ka va rethei fian fian em a ti. Ziang thawn a bang rep. Pakhat pa a fate pawl duhdawt zettu a um ih, asinain thawnginn ah a um. Pa, motor lem tein lei aw, an ti. A pa in ziang a ti ding? Elaw, elaw, kan feh ke, kan va lei ke uh a ti kem? Ziangtin a ti ke, Becky? Paisa ka nei lo. Paisa ka nei lo a ti ding si lo. Pa, lakphak kan in tlang ding an ti. Nusui ziangtin a ti ding? Fale pawl, nan kiang um hi ka duh thlauh hau thaw, asinain ka dinhmun in a zir lo, a tlin lo, a ti kha. A thi maw? A thi lo nain sal a tang maw? Cuah, zumtu tampi nun cu hi vek a si. Tulai zumtu tampi nun cu piangthar nain an nun cu ziang vek? Motor a khat in motor start thei lomi feh duh si kha si. Vun start, start ngah lo. Zaangfah tein tlangval pawl, ka motor hi i run namsak uh law, ti driver in zaangfah. Awle, kha aw. One, two, three. Nam, an nam na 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 cu malte cu a feh maw? Feh. An nam a colh ve tein. Sim dah thlan bu pawt hru si maw hi? Ale, tu cu a ngah leu leu kha. Nam ṭui tawi, nam cop na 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 cu, nam na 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 cu, nam lo ai cun a feh nain an nam hlat paoh le an tha. A ngah lio lio ti, lio lio lawng lawng khan cing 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 cing. Cing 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 cun, cing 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 cun. Ngah lio lio lawng. Tawkfang cun a mawngtu pa khan a va mak ve ti a vung tawk. Ei, ngaithiam uh. Ka motor hi a meter piaknak rak ṭha nawn lo cu na si lawm. Petrol rak um nawn lo, ai, si na si ti. Petrol kha ti vung rin, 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 rin. Ke, nam nawn hlah uh, a sungah tam uh. Sungah hahdam te nan to. An nam lai ai cakin a tlanpi fawn, an hahdam fawn. A hmaisa deuh nun kha piangthar tisa mi pawl ih Khristian nun dan a si. Rit ṭei ṭei tuk, khawm lo ngaingai le ngam hlah. Khawm lo le Pathian lungawi lo ke, thluasuah dai thihsak pang i ti phang. Khawm ngaingai kha le trawk nam cop aw ti ṭul. Thlacam lo ngaingai um zik le ngam deuh lo. Tlam le zurui mei can bak cam ding thei lo. Korea zatlan ah maw ihmu ti um lo deuh. Bible vun siar zuar zuar le kan mit hin a tuar lo ti. Ai, ai, ai. Korea zatlan ah maw mit i tuar lo ti um lo. Ol pathak i vun ti. Thla vun cam ding cun tuar thei lo, khawm rei deuh man a ngaingai lo. Ṭiak hnu le ziang ka ti ding ti si awm tak i. Ṭong dang a si le thlarau lam thil ti lo lawlaw i um zik le ngam hmun hma lo. Vun ti kha le a phurrit zawn hi hei daw lawnglawng. Hei daw ti, a hei daw lawnglawng zawng i ti cun hahdam ngaihnak a um lo. Cule Khristian nun hi an um kem? Vun pek zik khal i a ṭhen a ṭhen kha pek ding hman thir thlauh thlauh. Pathian hi tluk malsawm in pek i lungawi tein pe kum ti um lo. Bible a ṭhen a ṭhen kha ngan ni ni kha buai thlak ti a tawpnak cu. Cu man cu thinheng zik vuak zo i lak lam. Maw? Kha ṭhen kha buai thlak. A cumi hrang kha mi hrang ti zet zet pek lo ngaingai um ve maw la an ti len. Hi a ṭin si lo ti si nan maw? Pe lo ngaingai um cu nuam a siak lo. Mian hin sin. Cutikah kan pek sun khal khi ralkap i paisa siang lo ci veng sung in khon mi pek si awm tak in. Cutikah kan Khristian nun cu nung cu kan si nain a him lo, a rit maw? Rit ṭiai ṭiai bawktu khi kan nei. Kan piangthar lo maw si thar e? Thih ahcun vanram ka ta ti cu kan fiang tuk. Asinain a rit ṭiai ṭiai. Pakhat tahṭhimnak a sim ding. Pahnihnak, voikhat cu sizung ah naute thi zik a um. Sibawipa khan a zoh rero tikah nuhmei a si. A zaang a fak tuk i nurse pawl kha ko, "Rau," a ti. "Ziang so a phan?" Hi nu kha khami special khaan i khaan ka pekmi te kha an pe se tuk tuizan cu. Kha nang nurse, nazi 7 ihsin 9 tiang nazi 2 sung an kiang rori an um ding. Paih hnai lo nain doctor i fialmi si tikah. Mia ruam ro. Nang 9 ihsin 11 tiang, nang 11 ihsin 1 tiang kan nan kilpi ding a nu kha, a nu lawng nan tan lo ding. A rum rori ah nan umpi ding. An paih lo nain an tlun i thuneitu i fialmi a si tikah tuah lo, ngam lo. Cutikah 7 rung tlin cun nurse nu cu a lut i nu cun naute cu tu le tu phar lawnglawng a zoh nurse nu cun naute dam ding ai in nazi kim a hngak. A kil maw? A nu cun naute cu cawi, mitthli a tla. A nu cu nazi cu zat ti a um lo. Zanvar te a fate kha ihthat san siang lo. A taksa cu a bang nain a fate duhdawtnak thinlung i a enkolnak khan a taksa bang hman seh a ci na. Nai 9 ka ṭawan a cem ti nei lo. Nurse nu cu nai 9 kim sung hngak hlap fung hung kim. Naute dam le dam lo lam kha a buai lo. Nazi kim ding hngak i 9 kim cun naute siama zaangfah te run bawn dawk ka tik cu kim zo, sorry. A ṭawan a ci maw? Soisel ding um maw? A ṭawan a ci maw? Si e, soisel ding um lo. Asinain ṭawan ci viau si khan duhdawtnak a tel maw? Lo. Ziangin a fial? Daan in, thupek in a fial. Cuvekin Khristian tampi cu thupek i fial, Baibal ah camau in ti si ka cam lo cun thluasuah kai pek duh lo. Bawipa, camau na ti ka rung camau kho. Sawtaw ṭei ṭei in thla an cam, minute 5 cam hman an hrangah a rei tuk, a har tuk. Asinain mi relsiat dingah cu di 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 di, di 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 di, di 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 di. Ol maw? Cutikah khai nurse pawl bangin ṭawan ci tak cun thlarau lam thil kan tuah dingmi cu kan tuah nain kan sung lamah a ro thotho. Hlimnak taktak a um lo ziangah thupek in in uk i duhdawtnak daan kan sungah. Curuangah Paul in ziang a ti, Krista hmangaihna cuan mi duhdawt cia cu cu si. Duhdawtnak daan i kan fate in uk cun an dam lo hmanah ka nu it nen aw, na cau tuk ning ti hmanah, Bawite, ka i that thei lo ve, kiang te ah. Kan taksa a bang nain kan fate duhdawtmi zanvar te an dam lo caan i kan menpi kha le kan thinlung a cina. Kan thinlung cu diariam, kan taksa cu bang e. Duhdawtnak ruah kan taksa a bang tam pauh len kan duhdawtmi kan enkaol ngah kha kan sunglam nun diariam. Tulai zumtu tampi cu Pathian hmai kan nung dan hi diriam na mi hlah kho. Phunnawinak, kei lawnglang an fel. Kei lawnglang. Tuiṭum cu nang hlan hruai ding tahṭhimnak. Keyboard tum thiam le kan nei lo ti. Ka lung i dawi kan lo le keyboard tumtu an nei lo, kei si mai ti ve. Kan thiamnak zawn te Pathian sunlawinak le kohhran ṭhatnak ding hman amah in ti tumawknak maw, biakharnak, titer awknak remcang i kan rak hman pang a si ahcun a poi kem? Minung kan si, dam lo maw, man lo lutuk thi lo. A poi tuk aw, tuiṭum kherkher vek dam lonak kan rak nei cu sizung um kan ṭul, keimah ti ka ṭul ti ahcun a um thei e, minung kan si sungah. Cuti si lo ka ti duhmi cu kan thiamnak zawn te kha titer awknak i hmang i, Sui ti na um. Um lo ve. sual. Ziang dang si lo, keimah ka chapau deuh i si ding. Lo, na keyboard tum khi a zu ai cun mate a ring thei tuk tuk i kan biakinn le fate tuk in ka sang hmuah kuai tuk cun ka ti, nan thiam le tum au i ti. Minung zokhal a cian pek thei lo. Maw, thuron malte vun pek i nan thiam awk ah nan man tum au na ti ve. Kha vek ding a si lo. Mipi cu an thuhmun fo thei lo, asinain a mawi tawk thil a um. Rawngbawltu khal zohman i thuron pek thei nawn lo kan si cun puarthaunak tlangah kan ding tinak a si. Thuron pek theimi si a poimawh. Amah lawngte thuron in pekmi paohpaoh ti thluh kher ding tinak cu a si lo. Hruaitu tla cun hruaitu hi a min mi petu ding lo sila, a ṭul caan ah mi dik fialtu ding an si nain kanmah khal mi ṭong ngaisak thei poimawh si. Mi nan thinhar thu an ruah lai ah Zawngte lam pawl bang i chairman an ṭuan i khawm awk ah thusimtu khi lam hoi in sar vun lai ah khi ti ve. A let nga khi um tum lo. Cina na thei maw? Ya. Thei lo. Ai, dia sa tu tiang thei lo. Voi khat hman au le nan thei mei ding zau si ti cu. Sermon tu, sermon ni chairman a ṭuan i sermon tu kawh velvel in an pulpit i puanzar ka rak tham i tung a tun len len i si lo sermon. Ai ve ai, a ngaihnak um lo, a ngaihnak um lo. Khristian nun hi ṭawan ci a si maw? Ṭawan ci lo te a si maw? Si cuang lo. Sinain ṭawan ci tlang tiang lawng men a si lo. Tuiṭum i ka thinlung i um zetmi cu ziangha kan nun in control tu ti hi. Hruaitu na ṭuan i tahṭhimnak ah kawhhran upa nan ti, kawhhran upa na ṭuan thei kha sunglawi tuk nain kawhhran upa ṭuannak men lawng in na nun lo control le na kum in na tlin nawn lo cun, ka duh, ka tuah kha le poi nawn lo ti kum sang a cang ding. Kawhhran upa na sinak i lo control ai in Pathian thu le Thlarau Thianghlim in control mi si. Rawngbawltu khal rawngbawltu kan sinak men lawng in control, crusade camping tuah caannak vek lawng in control len, crusade camping tuah ding um nawn lo, lockdown vek hung si cun nun thla dah awk i duh i biakinn kha poi ti nawn lo na, crusade tuah cun ka siang lo ti vek. Kha vek kha Pathian Thlarau i control lo mi, boruak i control men mi an si. Cuvek siter hi Pathian in in duh lo. Mino hruaitu si lai ah cu pumpe aw zet. Na kum i tlin nawn lo ve te cun biakinn khan i hmel hmuh ding um nawn lo ti vek hi Thlarau Thianghlim i hruai lo mi an sinak men lawng i a control sung mi si. Asinain hrekkhat tla cu an sinak hmanh zah thiam lo hmanh an um lai. Tiau le lai lai in kawhhran cu tla cu ti ngaihnak nawn lo. Hruaitu pakhat si voi khat hmanh kawhhran thil ti hmel hmuh ding um dah lo. A min hmuh hruaitu si si ti vek tla cu Thlarau Thianghlim hruai lo lawng si lo. An sinak, an ṭuanvo tal khal i, an ṭuanvo tal khal i a mawn thei lo ve pek cun ti ngaihnak um lo. Cu pawl cu ziang ti ti ding khen bet ding. Amah lawngte hi lo fante ṭhimnak ah kawhhran secretary maw chairman maw na ṭuan tikah mawhphurhnak kha member mipi em men men ai na sang tuk. Na si nawn lo ahcun thlarau na pumpek awk cu mah kel ding, asinain na ṭuanvo si lo mi ah khan ṭhahnem ngai tuk in an lo fial lo le va hlawh lo ciammam hlah. Kha lawngte cu ralrin a ṭul. Cule kawhhran hi thil sual tuah si lo, thil ṭha tuah viau khalah vui hram awk a theih. Chairman, secretary an um keukeu. Mah chairman dinhmun i secretary dinhmun i an ṭuan ding um. Anmah in ai ka man lo tuk rak ti sung an lo ti si lo ahcun na ṭhahnem ngai tuk ruang i chairman ni ah vekin na rak luah thluh tum len a ruak a si thluh ding. Na lungkim maw? Kim na ti men, na thinlung kim ngaingai lo. Ka tlun hnuah ka kim lo nain hmaiton kha ti run suk tak ahcun kim ka ti men na duh pen. Hitawkah sual le thihnak dan in kei cu ka luat zo ti te ka duh. A piangthar zo, sual man thihnak in a luat zo nain a nun ah ṭemṭawntu a nei lai. Pathian duh zawng tuah ding a thei, tuah thei si lo. A tuah lo hmunhma le a thin a nuam lo. Pathian duh lo zawng timi a thei keukeu cingin a vun tuah pang, a thin a nuam lo. Cuvek khan a nun a kaih tang tikah sal tang ah cang. Sinain ziang a ti? Cuvek sal khal in kei cu a nun a hahdam ke, hahdam tuk ziang tin ha a luat. A luatnak cu thil dang si lo. Khrih Jesuh sungin nunnak thlarau dan i ruangah, Thlarau Thianghlim cahnak i ruangah a si ka luat ti cu ah Pathian hmai he ram kan tlakpi dingmi sual cu thisen in kumkhua in a phisin. Hitawk in nitin in tibuaitu le in ṭemṭawntu sual cu Thlarau Thianghlim huham lawnglawng in in phelh thlaksak thei a si. Thlarau Thianghlim hruai thei ding i zumtu kan pumpek awk hi poimawh tuk. Ka thu si lo, nangmai thu siseh. Aw, Thlarau Thianghlim ka nun ah nang in thu nei aw. Ka ṭongkam, ka lungput, ka cezia hmuahhmuah in nangmah in ka tlunah thu nei awla ka duhdan si lo, nangmai duhdan in ka nun i hruai aw ti hi nitin a lakah hlanawknak nei i zumtu ke kan karh tikah Thiang Thlarau in kan nunnak in uk cun voi le khat ah kan famkim ding cu si cuang lo, nuam teten tisa duhnak ṭemṭawntu in phelh thlaksak i kei rori tahṭhimnak men ah kuak tla hi bang thei ding ka rak nei awk lo mi ho khaw ban ka tum ve man a rak ngah lo. Sinain tu cu Pathian in mak lutuk in lak kiang sak i a rim theih hman ka duh nawn lo ti tiang dinhmun ah ka pianthar hnu hman ah voi hnih khat hi cu beer bek tla hi thupiah nei lo tla in ka rak ser lem lo i, asinain tu ahcun Bawipa in cuvek khan a ten um zia i hmu fiangter i, lak kiang sak i hlon sak i, ai ka hahdam vuarvi dan khai hlan ah thupte ka rak ti lai ah, hi vek men, hi vek men ka rak ti cing khin, hinah hin thiam lo cotu ka nei thotho tu cu, cuvek um nawn lo, a va zaang huah hi em, a va nuam em ti kha, na nun a si deuh deuh dingin a sunglam nun kha ṭemṭawntu nei nawn a zalen deuh deuh ding, thlarau a ṭhang deuh deuh ding. Cumi cun Pathian tumtah na nun ah kim vivo ding a si. Kan fiang maw? Cumi cu Pathian in kan nunnak hrangin tumtah mi si. Kan zate hrang Pathian thluachuah nan pek sak seh. Amen. Thlacamnak kan rak nei ta ding. Pathian Bawipa kan lungawi. Tuisun khalah nangmai thu zir tein lam in hruai i na zaangfahnak kan co ve sal. Kan nun i tisanak in ṭemṭawntu le sual dan, thihnak dan a um ṭheumi pawl hmuahhmuah kan cahnak i kan neh thei lomi tla, nehtu ding Thlarau Thianghlim cemciltu in pek ruangah kan hna ngam tuk. Cui Thlarau Thianghlim cahnak rinsan hna in thiamter deuh deuh awla kanmah hin na tumtahmi ti hlawhtling sinsin aw. Sunlawi thangṭhatnak upatnak na kut ah kan lo hlan. Zan kan khawmawknak ding khan na kut nungah kan lo hlan. Jesuh min in lungawi tein thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.